Des mouches de la place publique. Fuis, mon ami, dans ta solitude. Je te vois étourdi par le bruit des grands hommes et meurtri par les aiguillons des petits. Avec dignité, la forêt et le rocher savent se taire en ta compagnie. Ressemble de nouveau à l'arbre que tu aimes, à l'arbre aux grandes branches. Il écoute silencieux, suspendu sur la mer. Où cesse la solitude, commence la place publique. Et où commence la place publique, commence aussi le bruit des grands comédiens et le bourdonnement des mouches venimeuses. Dans le monde, les meilleures choses ne valent rien sans quelqu'un qui les représente. Le peuple appelle ses représentants des grands hommes. Le peuple comprend mal ce qui est grand, c'est-à-dire ce qui crée, mais il a un sens pour tous les représentants, pour tous les comédiens des grandes choses. Le monde tourne autour des inventeurs de valeurs nouvelles, il tourne invisiblement, mais autour des comédiens tourne le peuple et la gloire. Ainsi va le monde. Le comédien a de l'esprit, mais peu de conscience de l'esprit. Il croit toujours à ce qui lui fait obtenir ses meilleurs effets, à ce qui pousse les gens à croire en lui-même. Demain, il aura une foi nouvelle, et après-demain, une foi plus nouvelle encore. Il a l'esprit prompt comme le peuple est prompt au changement. Renverser, c'est ce qu'il appelle démontrer. Rendre fou, c'est ce qu'il appelle convaincre, et le sang est pour lui le meilleur de tous les arguments. Il appelle mensonge et néant une vérité qui ne glisse que dans les fines oreilles. En vérité, il ne croit qu'en les dieux qui font beaucoup de bruit dans le monde. La place publique est pleine de bouffons tapageurs et le peuple se vante de ces grands hommes. Ils sont pour lui les maîtres du moment. Mais le moment les presse, c'est pourquoi ils te pressent aussi. Ils veulent de toi un oui ou un non. Malheur à toi si tu voulais placer ta chaise entre un pour et un contre. Ne sois pas jaloux des esprits impatients et absolus, ô amant de la vérité. Jamais encore la vérité n'a été se pendre au bras des intransigeants. À cause de ces agités, retourne dans ta sécurité. Ce n'est que sur la place publique qu'on est assailli par des oui ou des non. Ce qui se passe dans les fontaines profondes s'y passe avec lenteur. Il faut qu'elles attendent longtemps pour savoir ce qui est tombé dans leur profondeur. Tout ce qui est grand se passe loin de la place publique et de la gloire. Loin de la place publique et de la gloire demeurèrent de tout temps les inventeurs de valeurs nouvelles. Fuis, mon ami, fuis dans ta solitude. Je te vois meurtri par des mouches venimeuses. Fuis là-haut, où souffle un vent rude et fort. Fuis dans ta solitude. Tu as vécu trop près des petits et des pitoyables. Fuis devant leur vengeance invisible. Ils ne veulent que se venger de toi. N'élève plus le bras contre eux, ils sont innombrables, et ce n'est pas ta destinée d'être un chasse-mouche. Innombrables sont ces petits et ces pitoyables, et maint édifice altier fut détruit par des gouttes de pluie et de mauvaises herbes. Tu n'es pas une pierre, mais déjà des gouttes nombreuses t'ont crevassé, des gouttes nombreuses te fêleront et te briseront encore. Je te vois fatigué par les mouches venimeuses, je te vois déchiré et sanglant en maint endroit, et ta fierté dédaigne même de se mettre en colère. Elle voudrait ton sang en toute innocence, leurs âmes anémiques réclament du sang, et elles piquent en toute innocence. Mais toi, qui es profond, tu souffres trop profondément, même des petites blessures, et avant que tu ne sois guéri, leur ver venimeux aura passé sur ta main. Tu me sembles trop fier pour tuer ces gourmands, mais prends garde que tu ne sois destiné à porter toute leur venimeuse injustice. Ils bourdonnent autour de toi, même avec leurs louanges. Importunité, voilà leur louange. Ils veulent être près de ta peau et de ton sang. Ils te flattent comme on flatte un dieu ou un diable. Ils pleurnichent devant toi comme un dieu ou un diable. Qu'importe, ce sont des flatteurs et des pleurards, rien de plus. Aussi font-ils souvent les aimables avec toi. Mais c'est ainsi qu'en agit toujours la ruse des lâches. Oui, les lâches sont rusés. Ils pensent beaucoup à toi avec leur âme étroite. Tu leur es toujours suspect. Tout ce qui fait beaucoup réfléchir devient suspect. Ils te punissent pour toutes tes vertus. Ils ne te pardonnent du fond du cœur que tes fautes.
Puisque tu es bienveillant et juste, tu dis, ils sont innocents de leur petite existence. Mais leur âme étroite pense, toute grande existence est coupable. Même quand tu es bienveillant à leur égard, ils se sentent méprisés par toi. Et ils te rendent ton bienfait par des méfaits cachés. Ta fierté sans parole leur est toujours contraire. Ils jubilent quand il t'arrive d'être assez modeste pour être vaniteux. Tout ce que nous percevons chez un homme, nous ne faisons que l'enflammer. Garde-toi donc des petits. Devant toi, ils se sentent petits et leur bassesse s'échauffe contre toi en une vengeance invisible. Ne t'es-tu pas aperçu qu'ils se taisaient dès que tu t'approchais d'eux et que leur force les abandonnait ainsi que la fumée abandonne un feu qui s'éteint? Oui, mon ami, tu es la mauvaise conscience de tes prochains, car ils ne sont pas dignes de toi. C'est pourquoi ils te haïssent et voudraient te sucer le sang. Tes prochains seront toujours des mouches venimeuses. Ce qui est grand en toi, ceci même doit les rendre plus venimeux et toujours plus semblables à des mouches. Fuis, mon ami, fuis dans ta solitude, là-haut où souffle un vent rude et fort. Ce n'est pas ta destinée d'être un chasse-mouche. Ainsi parlait Zarathustra.